Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añár Rohingya báin? Acá gorí beggín bála asó. Alhamdulillah, añí bála así, onorár dua borkote. Añí óilam de onorár bái Muhammad Hasan Arkani, Rohingya Tech Lesson channel or torfóttu ar uggwá notun video loi onorár samne házir óilam. Tóile añí aijja e video r mazé deháiyum de ki buli hoilé, añára keéngorí aré boyos bair goríyum. Lekí, áte lekí, mobile sára, calculator sára, keéngorí aré añára áte lekí boyos bair goríyum. Date of birth ottún keéngorí ekkuare din, mac, bosór ekkuare keéngorí aré añára bair goríyum, yián aijja añí deháiyum onoráre. Zodi video bála lage de óile subscribe gorí dhákto asé bell icon ot sibi diba, ar zodi bála no lage de óile saá táko, saite saite bála lagi zaibo incállah. Tóile añára ar hotá no barai ar video cúru gorí. Tóile añárattún fotóme ki gorá foribó buli hoilé, ehón soledde mac, soledde sal, ibá buá foribó. Soledde din aijja ho tarík, ho mac, ho sal, yián ho bosór, yián buá foribó age. Tóile yián buái, tarfor nisottú buá foribó de honnán buli hoilé, ziyán niki añárar boyos, añára zedin óiyi, edinor sal ibá buá foribó. Dóro, Essátolla añí óiyi 2000 salot, 8 tarík, 6 mac, 2000 salor mazé óiyi. Tóile nisottú ibá buáiba, uottú soledde, bortomane soledde sal ibá buáiba. Tóile añí buái de onorá dehór. Tóile añí yiántu buái de 12 tarík, 12 mac, 2020. Tóile abar nisottú buái de 8 tarík, 6 mac, 2000 sal. Tóile 12 tarík, 12 mac, 2020 bóli bortoman soledde ibá. 12 tarík, 8 tarík, 6 mac, 2000 sal ibá óilde añí ze taríkot óiyi, example, ze taríkot óiyi, e taríkor sal. Tóile añára ki goijjúm buli hoilé ebar, yiántu ekkán dait tani diyum, nisottú, uottú bortoman soledde ibá buái, nisottú añára óiyi de date ibá buái, toi añára ki goijjúm, nisottú ekkán dait tani di, ki goijjúm ebar, 12, 8 ibá 12ttún minus diyum. Tóile 12ttú zodi añára 8 minus di dóile ar hodún táibo? Ar tákibo de 4. Tóile añára 4 ibá yiánti buái diyum. Tóile ebar macót aiyó. Macór mazé 12ttú zodi 6 minus di félai dóile añára, tóile ar hodún táke? Ar táke de 6. Tóile añára 6 ibá yiánti buái diyum. Tóile ebar 2020ttú zodi 2000 bad zargói dóile ar hodún táke? 2000 bad zargói dóile ar 20 ibá táki diya. Tóile yiántu añára 20 buái diyum. Tóile shortcut 1 minitor bútore añára ki gorí félai faijjí? Boyos niyalai faijjí. Ziyán niki añárar boyos asé, ekkuare mac, din, ekkuare bosór, beggín ekkuare ki gorí félai faijjí? Niyalai félai faijjí. Tóile ehón añárattún eddúr cíkile ham noóibo. Tóile aró ki gorá foribó? Aró zana foribó. Ehón añára niyalai de dóro, mac uoror ibáyo boro, ibáyo, uoror mac, macó dhoóñr, dinó dhoóñr, macó dhoóñr. Tóile nisor dinó sóñço, macó sóñço. Tóile añára ki goijjí? Ótolla bóli ibá sóñço de ótolla tú 12ttú 8 ibá, 12ttú 8 minus di faijjí. Zodi 12 ibá zodi nise aiyé dóile, 8 ibá zodi uore zar dóile, tóile añára 8ttú keéngorí 12 minus dim? Tóile ebar añára saiyí de uoror dinúa dhoóñr, nisor dinúa sóñço, ebar keéngorí ar yián boyos ni. Ehón saiyúm de añára uoror din ibá sóñço, uoror din ibá sóñço, nisor din ibá dhoóñr. Tóile ettú abar minus, ibá zodi dhoóñr dóile ibáttu minus di faijjúm né no faijjúm? Tóile ibár keéngorí aré minus diya foribó de yián añára ehón saiyúm. Tóile ehón saiyúm de, ehón añára uoror ibá sóñço goijjí, ibá dhoóñr goijjí. Mac. Tóile uoror zibá ehón bortoman soler ibá añára ki goijjí? Sóñço goijjí, nisor ibá sóñço goijjí, dhoóñr goijjí. Tóile ebar 12ttú 18, 12ttú ehón 18 minus di faijjúm né? No farim. Tóile añárattú ibá hon keéngorí aré minus diya foribó hoilé, tóile añára ki goijjúm? Eçé 12 zibá mac asé, mac ibáttu añára 1 mac udár loiyúm. Sátolla dóro añí 1 mac ettú udár loiyí. Toi 1 macor mazé hodin? 30 din. Tóile añí ettú 30 ibá udár loiyí diriya. Iyar mazé 12r mazé aní aré zuk gorí di. Tóile 12r mazé aní zuk gorí diyar fore hodún óiye? 30 edde 12 dine hodún óiye? 42 din. Tóile abar yiántu hísab goríba, yiántu ekkán dair mari diba, 42 din. 42 dinottú zodi 18 din minus zar dóile ar hodún táke? Ar táke de 24, 24. Tarfore Ebar ki goijjum? Ettú to 1 mac udár loiyaré, 30 din udár loiyaré ibá milai félailam. 42 din banai, 42 din banaiyaré, 18 din mainas diyaré, 24 din iyór mazé boái dilam. Tóile ebar ibá ki goijjum ettú? Zibá niki añára eçé 30 din uggúa udár loi félaiyí 1 mac, tóile ettú ibá ki ói zaibói? Mainas ói zaibói. Toi ettú mainas ói zaile eçé ar hodún táibo de? 11. Tóile ibár mazé ar hodún táibo de? 11. Tóile yiántu añára ki goijjum? 11ttú 6 mainas di félaiyum abar. Yiántu 11ttú 6 mainas di félaile ar hodún táke? 5 táke. Tóile añára yiántu 5 boái dim. Tóile 5 boái di, shortcut sóza aiya. Tarfore yiántu ki goijjum? 2020ttú 2000 sal mainas di félaiyum. Tóile 2000 sal mainas di félaile ar hodún táke? 20 táke. Tóile abar indi 20 uwá boái diyum. Tóile shortcutor mazé bair giyé, zodi uoror din dhoóñr óile, nisor din sóñr óile, keéngori bair gora foribó de yiáno cíki félailam. Toi 24 tarík, 5 mac, 20 bosór ói giyé, shortcutor mazé bair ói giyé maccán. Tóile ebar saiyum de mac sóñr, uoror mac ibá sóñr, nisor mac ibá dhoóñr. Tóile ibá keéngori ar milaiyum, yián ehón saiyum. Tóile ehón añára saiyum de mac nisor gó dhoóñr, uoror gó sóñr. Tóile ebar 6ttú honó 11 mainas di no faijjum. Tóile ebar keéngori aré mainas diyum, yián saiyum. Tóile añára fotome ekkán eilla nisor ekkán erma gorí dait tani diyum, dait tanar fore 18ttú 12 mainas di félaiyum. 18ttú zodi 12 mainas di félai dóile ar táke de hodún? 6. Tóile yiántu 6 boái diyum. Tóile 6 boái diyar fore ebar yián ki goijjum? Yiántu 6ttú honó 11 añára mainas di no faijjum. Tóile añára ki goijjum? Ettú bosór asé de, ettú 1 bosór ibá añára ki gorí félaiyum eçé? Udár loiyum ek sátolla. Tóile 1 bosóror mazé hodún? 12 mac. Tóile yiántu añára 12 mac udár loi diyé, 12 mac. Tóile 12 mac ibá 6 mac zuk gorí dile hodún ór? 12 mac ibá zodi añára 6 mac zuk gorí dile hodún ór? 18. Yiántu 18. Tóile 18 óile ebar añára ki goijjum? 18ttú 11 mac mainas di félaiyum. Tóile 18ttú zodi 11 mac zodi añára mainas di félai dóile eçé óibo de hodún? 7. Hodún óiye? 7, 7 mac. Tóile ebar ki goijjum? Ettú ze añára ei ek ibá udár loi félaiyí, ek ibá honó eçé ar no boibó. Tóile ibá ki ói zaibói? Zero ói zaibói. Kiyá ek ibá 1 bosór ibá eçé 12 mac gola félaiyí de, eçé macor bútore gola félaiyí de tólla. Yiántu ibá ki ói zaibói? Zero ói zaibói. Tóile zero ói zaile ar bad baki hodún asé? 2020. Tóile yiántu 2020ttú zodi 2000 mainas di félai dóile hodún ó? 20 bosór. Tóile 6 tarík, 7 mac, 20 bosór. Shortcutor mazé añára boyoccán bair gorí félai fari. Tóile engori engori aró onora boyoccán bair gorí fariba. Onoráttu calculator no laibo, mobile no laibo. Shortcutor mazé onora just uggwá hátor mazé uggwá holom diyaré uore solor de date hán lekíba, nise óiyo de date hán lekíba. Ei mac ibá, ibá 18, ibár mazé solor de halor mazé ibá ki gorí diba? 18ttú ibá ki gorí diba? Minus gorí diba. Ortát uoror góttu nisor gó minus gorí diyaré ar bad baki za táke tar nisottú buwaiba. Tóile engori zodi goró dóile onora thík moto, sóthík moto onora boyoccún niyalai fariba. Tóile ebar saiyum de uoror date, solor de date dinuwa cóñço. Tóile nisor dinuwa dhoóñr. Tóile e dinuwa loi aró keéngori bair gorim? Foóila to din cóñço mac uoror. Foóila saiyí de uoror din dhoóñr. Ibá e dinuwa uoror dinuwa dhoóñr, nisor dinuwa cóñço foóila saiyí de, tarfore saiyí de uoror ibá cóñço, ibá dhoóñr. Diniri, tarfore saiyí de mac ibá cóñço, ibá dhoóñr. Toi ebar saiyum de, ei dinuwa cóñço, uoror dinuwa cóñço, nisor dinuwa ki dhoóñr. Tóile ebar yián keéngori aré minus gorá zaibo, yián sai añára. Dóro, yián to ekkán dait taniba, dait tani baade onora ki goríba? Ettú 1 mac, eçé ki gorí félaiba? Udár loi félaiba, 1 mac. Udár loi aré ki goríba? Yián to 1 mac udár loile hodún ór? 30 din. Tóile 30 din iín mazé zuk diriya, buijjó niya? 30 din zodi 4 dinor mazé zuk dóile hodún óiye? 34 din. Tóile 34 dinottú zodi 7 minus zaile goi, ar hodún táke? 34 dinottú 7 minus zaile goi, ar táke de 28, 27. Hodún táke? 34 dinottú zodi 7 din minus zaile goi, ar táke de 27. Tóile añára 27 ibá iyór mazé buwai diyum. 27 ibá iyór mazé buwai dilam. Tóile ibáttu to ek eçé udár loi félailam, ibá hoddúr ói giyói, ibá óilde sair ói giyói. Ek mainas ói giyói, ibá hoddúr óiye, sair óiye. Tóile ebar sair óile, ebar ki goijjúm añára? Ettú ek to eçé, ek mac eçé zettó loi félaiyi, ibá hoto ói giyói, fañsottú fañs hísab gorí no faribá, sair hísab gorá foribó. Tóile ebar ettú bosór uggúa añára ibá bútore golai dim. Tóile bosór uggúa golai dile hodún ór? Sair edde 12 óiye, kintu 12 mac loi, 12 edde saire hoto óiye? 16. Tóile 16 mac óiye. Tóile 16 macottú ebar ki gorá foredde añárattú? 7 mac bad diya foredde. 16 macottú 7 mac bad di féla foribó. Tóile ebar 16ttú zodi 7 bad di féla dóile, mainas dóile ar hodún táke? No táke. Tóile iyanttú añára no buwai dim. Tóile ebar bosóror eçé aiyó. Tóile bosóror mazé to añára ettú 2020ttú zo ek bosór loi félaiyi. Tóile eçé ar hodún asé? 2019 asé de. 20ttú zettó ek bosór loi félaiyi, ar hodún asé? 19 asé. Tóile añára ebar ki goijjúm? 2000 sal ibá 20r mazé mainas dim. Tóile 2019ot zodi 2000 mainas di félai dóile ar hodún táke? 19 bosór. Tóile añára 19 bosór ibá iyór mazé buwai diyum. Tóile engori engori aró onora boyos niyai faribá cúndor gorí, honó calculator sára, mobile sára, kissú sára. Toi easily niyai faribá. Toi hás gorí aziya añár video óilde eddúr. Toi onoráttu zodi bála lage dóile subscribe gorí dhákto asé bell icon sibi diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.